Sigues dependiendo de mecánicos y gastando dinero en arreglos que podrías hacer tú mismo. Cada vez que llevas tu moto al taller, terminas pagando más de lo que esperabas, como un mantenimiento de las barras de horquillas, se convierten en facturas costosas. Imagina poder detectar el problema, solucionarlo al instante y ahorrarte todo ese dinero. Con nuestro curso online, aprenderás a identificar fallas, hacer mantenimientos y evitar que tu moto te deje botado cuando más la necesitas. Si deseas inscribirte hoy mismo, comenta "Yo quiero"